Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. In ti bonzour a tout lé Marséyé, in. Viv Marséy, in. Ah, ou la, ou rod bèl, bon bout kor, non ? Viv Marséy. Arèt sa, in, ou lé, in ? La, tout émision konmsa, bin, voilà, viv Marséy. Lé bon, lé bon, lé bon. É, ou koup sa ditou. Ah, oui. É bin, di don, on diré ou lé abitié, ou ? In pé. In ? Ah, ou sé koman ? Adam, Adam. Adam. Ouais. Adam. É ou fé la kuizine, ou ? Non, moin, mi fé rienk zépis, moin. Ou fé rienk zépis. Atann, ma domann in kou madam. In ? Sa madam Adam ? Oui, madam Adam. Ah bon, madam Adam, in, li fé rienk zépis. Ali, zépis, amoin, mi fé lo kari. Apré, sé ou ki fé ? Voilà. Ah bon, aswar, ou na lé bra kroizé, in ? Voilà, sa mi rogard lézom fé kui, alor. É superviz. Superviz, superviz, in ? Sa va fé in pié d'por flanbé o rom. In ? Mé solman, konm i di, in pié d'por. La proshèn foi, in pié d'por flanbé o rom. Bin, la proshèn foi, alor. Vèrsion kari tang, lo pié d'por, an fèt. Ah bon ? Voilà. In, parske, René, se soir, sé kari malbar, koi. É ouais. Sé sa, mèt fé malbar, é tout, in ? Sivé kabri avèk masalé kok. In ? Sivé kabri par Bernard, masalé kok par Toto, se soir, in ? Té bezoin fé a lèr, la. Gard sa. É bin, sa va, la. Mé ali i fé sivé, i mèt kotomili. I mèt pa kotomili dan sivé. Ah, in ? La, ouais. Sa doi èt Toto, Toto, sé masalé, masalé kok. Ah, sé masalé kok. Pa dir amoin bonsoir. Bonsoir Jean-Claude, koman i lé ? Sa va, sa va. Ou té okipé avèk lo kabri, in ? É touzour, je suis convivial sur Kanal Austral, le mardi, le vendredi. In. Sa sé déza dan nout pla kotidien. Mé domoun, zot i voi tou lé zour de la semèn, zot apré, in ? Déza dan nout pla kotidien. Bin, nout pla kotidien. Lé bon. On va dir sa konmsa, in. Ou na in bon tablié Kanal Austral, mé Bernard na pa tablié Kanal Austral. Ah, la mèt pou lavé. Ah, la mèt pou lavé. La mèt pou lavé, in, tèlman i fé la kuizine isi, voilà, i fo lavé. Proshèn foi, ou mi donn azot shakinn dé, alor. La shans ke ma la u, ma la u in tablié Kanal Austral. Ah oui, in. Lo patron té kan mèm. Mé la, tout lo moun va domann amoin in tablié, koman ma fé astèr. Ah, bin, i fo, li lé konm moin, i fo li fé in pé travay konm moin. Nou komans par la plonz. In ? Ah bon, i komans pa isi, sé Kanal Austral, alor ? Ah oui, kan ma la arivé, nou komans par la plonz, lav zasièt, marmit. Apré, ti pé, ti pé, nou fé kui zafèr, nou komans fé rougay mang. Ah. Ah, sé, ah oui. Bin oui. É, kabri zoli. Ouais. Kabri zoli. Ouais, lé gars, i fé in ti kari kabri péi, la. Voilà, bin, in, na moun arivé ba, gard sa. Mi pans, Bernard va fé in bon ti sivé, koi. In sivé. Bon sivé, in ? Ouais, si li vé. Si li vé. Ouais. Bernard la di si ou vé. Lo sivé, sé si ou vé, in ? Ouais. Bernard, brèd lastron, sé poukoi sa ? Bin, kan nou la fine fé nout sivé, tousala, lo masalé, bin, in ti brèd, in ti salad lastron. Ah bon ? A la plas kréson. Ou i èm brèd lastron la, ou, in ? Ah, sa lé bon pou la santé. Parske Kanal Austral, a shak foi k'néna brèd lastron, sé Bernard ki fé. Ouais, touzour. Akoz sa ? In brèd lastron o lanti. In. Zordi, pa nou in brèd lastron, an salad, déza fé, déza fé. An salad, an salad. Déza fé, la. Alor, atann, non, atann, atann, atann. Ou antann la mizik dèrièr la ? Ouais, atann. Oté, banna té antréné. Lès azot antréné, kan zot sra fine fatigé. Ouais. Sa va èt lanbians aswar, la. Nou va mèt lanbians aswar, hein. Ouais, hein. Soul Pack. Hein, anfin, sé pi le group, sé lé jan du group Soul Pack, èk Guillaume Legras é tout sa dèrièr laba. Ah, ok. Mé nou va oir azot talèr. Sé bon, pa de problèm. Sé bon. Avan té in not non, non ? Hein ? Avan té in not non, sa ? Le Soul Pack. Mé bon, la, sé pi lé mèm pèrsone du Soul Pack, hein. Anfin, na kèlk pèrsone dedan. Ah, dakor. Le batèr, le gitaris é tout sa. Bin, nou va oir talèr. Alé, mi lès azot kuiziné, moin. Alé. É, ou fini zoignon ? Ah, bin, zoignon, la, la fini pré, la. La, nou atann lorkès, la, kan i fé pou mèt do fé, la. Ah bon ? Ouais. É apré, i sa mèt le kabri o fé, parske kabri i pran in pé le tan pou kui sa bien, hein. Ah, i kui, i kui sa. I kui vit, li ? Nou atann azot, nou atann azot. Lé bon, lé bon, lé bon, alor. Lé bon ? Lé bon, ok. Ou sa komans fé lé pat ? Hein. Pa mal an rotar. La, ah, ou sa fé revnir le kok dan le karay. Ouais, sa fé frit. É aou pran le gaz, ou, hein ? Bah oui. Pran le fé a gaz. É bon, sa pli vit. Hein, ou lès Bernard avèk son fé d'boi. Hein, bin, eh non, mé kabri i fé fé d'boi. Ouais, hein ? Ouais. Lé bon, alor. Mé, eh, Patrick, i donn pa in kou d'min ditou zordi. Patrick, kosa la arivé ? Hein ? Eh, zordi, nou la ramèn dan la posh konmsa. I anlèv talèr la. Talèr, i anlèv. Talèr, i anlèv, lé bon, hein. Ah, ou gingn pa rès la min dan posh, ou ? Ah non. Hein, fo travay in ti pé, fo fé in ti zafèr. Oui. Hein, lé bon, alor. Eh, sé dernié tan, ou la vi, nou fé la kuizine avèk lékip Kanal Austral, hein. Ah oui. Sa, sé in ti pé akoz du Covid-19, sa. Nou la pa resi tro, tro, tro d'moun. Ah. Hein, mé omoin konmsa, pèrsone na pa pou dir anou rien. Ah bon, mé bon, ma trouv touzour in pou dir. Bah. Bah, ou koné demoun koman i lé. Ouais. Mé bon, alor, ok. Ou i yèm de luil, hein ? Non, na dolo dedan, la. Ah, na dolo dedan, sé pou sa i fé dézord konmsa. Eh, Malbar i yèm de luil, hein ? Ah oui. Malbar i fé la kuizine avèk de luil. Na de luil, safran, masalé. De luil, safran, masalé. Luil, sé in baz ésansièl, sa. Ah. Dan tout kari, i fo de luil. Ah bon ? Lontan, demoun té mèt la grès. Mèt la grès, ouais. Zordi, bin, na luil, sé de luil. Mé bon, alor. É nou, na la shans, nou gingn de luil Iso 4. Lé myé. Ah oui. Hein ? Lé méyèr pou la santé. La santé, bin. Bon. Apré, fo nou kuizine avèk Iso 4 mèm. Mé bon, alor. Fé la mizik ce soir, alors ? Ouais, je fais le son aujourd'hui, ouais. C'est toi qui fais le son avec le groupe, je sais pas comment il s'appelle, mais on va voir, c'est avec l'équipe de Guillaume Legras. Ah. Hein, là-bas. Tout est bon, là ? Presque fini ? Presque fini, ouais. Presque fini ? Presque fini, ouais. D'accord, d'accord. Il y a beaucoup d'instruments. Il y a beaucoup d'instruments, mais bon, ça va. Donc, il faut beaucoup de réglages. Beaucoup de réglages aussi, ça va. Ça va. Et bon, alors. Ouais. Ok, bon, je te laisse faire alors, hein. Ok, ok. Ouais, tu es habitué, hein, tu connais. Ah oui, c'est bon, d'accord. Pas de problème. Ok, d'accord. Mé ou lé rouz la, akoz ou lé rouz konmsa ? Akoz ou lé rouz konmsa ? Ce soir, la musique est forte. Ah ouais, c'est pour ça qu'on est rouge comme ça, alors. Ah ouais, ma vie. On savait pas que t'étais chanteur. Ben oui. Ah. Et un peu sur le tas. Un peu sur le tas, hein, d'accord. Sur le tas, surtout. Ah, d'accord. Pa ordinèr, tou lé zour li fé manz amoin kalbas amèr. Tonbé lévé si lo koté. Ou lé lo komik ? Alé komik, Ingrid komik. Hein ? É ladan, ou pa mèt de sèl, ni poiv, rien, la ? In ti pé de sèl. In ti pé de sèl solman, hein ? Ingrid, donk, la, mèt an kuizine, la, zordi, la ? Ouais. Ah bon, dakor. Apprentissage. Koman ? Apprentissage du massalé. Apprentissage, ben, le tan i komans in pé. Non, mé gingn fé, mé konmsa, sé la promièr foi, j'essaye. Ah, dakor, dakor. Sé bon. Apré, pa tout de bann zépis. Ah. Apré, nou ésplik, apré, lé bon. Ouais, voilà, voilà. Alor, sa sé pèrsi, parske dan in sivé, i fo absoliman pèrsi, hein. In ti pé pèrsi. Pèrsi, lé fé zoli, mé donn lo gou osi, li. É pèrsi, paré, lé bon pou la santé osi, hein. Trè, trè, na bonpé de vèrti osi, lo pèrsi, hein. Trè, trè bon pou la santé, sirtou, i rafréshi bien lo kor, mèm dan lo kilo, ou pé manzé. Bon, alor, Bernard, aou ki koné bonpé de shoz, la, koman nou di ? Nou di pèrsi oubien pèrsil ? Non, amoin, normalman, mi di pèrsi. Ah. Na in pé de moun i di pèrsil. Ben, bann kréol déo i di pa pèrsi, i di pèrsil. Ah ben, pétèt. Ba, touzour antann di pèrsi. Konmsa, ou rod in kréol léo la, na François lot koté. Pétèt François va dir amoin. Fo rogard. François in kréol léo, hein. Fo rogard dan lo diksionèr koman i ékri ali. Ouais. Pétèt, ah bon, pèrsi oubien pétèt pèrsil. Non, mé ékri pèrsil mèm. Mé pa tout sa ki ékri konmsa, i pronons parèy pétèt, hein. Ah, dakor. Mé apré, tout lo moun i pronons konm li vé, hein. Ah oui, ou na rézon. Lé bon, hein. Ouais. Lé bon. In pèrsi. Pèrsi. Oubien in pèrsil. Pèrsil. Ouais. Ouais. É pa in pèrsi i mèt dan zorèy bann marmay pou i mèt ti zafèr dedan, hein ? Ah non. Ouais, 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 ouais. Non, pa sa, hein. Sé pèrsi. Lé bon. Ah, parske néna in resanblans, parske néna in lot i resanm ali, mé lé pa pèrsi, hein. Ah. Ou la vi sa dot kour, dot zardin. Mi koné, mi koné, la tronpé an plizièr foi. La tronpé, la mèt dan sivé. Ben. Alor, ou na pèrsi oubien pèrsil, ou ? Pèrsil. Non, ou na pèrsi, hein. Pèrsi ? Non, néna bonpé trou dan zorèy. Non, sé ke dé. Ah, ke dé. Ah bon, dakor, alor. Mé ou di koman, pèrsi ou pèrsil ? Pèrsil. Pèrsil. Ah bon, mé Toto, li sé pa koman li di. Toto, koman ou di ? Ou di pèrsi ou pèrsil ? Mé na lé dé. Ouais. Na pèrsil, i mèt dan né partou. É apré, na pèrsi. Pèrsi, talèr, Bernard la bezoin mèt son sivé. Dakor. Lé bon, alor. Ah, ou di koman ? Pèrsil ou pèrsi ? Pèrsi. Pèrsi. Ah ouais, lé bon, alor. Hein ? Ah, ou, koman ou di, ou ? Pèrsi. Pèrsi. Oui. Ah, bon, ouais, ouais. Bon, mèrsi a tout. Eh, y a pas de quoi. Ingrid, ou la gingn tablié ? Oui. Hein ? Ah bon, kisa la prèt out tablié la ? Sé le mien. Sa lé vré. Ben, ou sa gingn tablié, alor ? Eh ben, alor, i mank ma tok. I mank la tok. Néna la tok laba ? Bien ? Atann, mi trap inn pou ou. Zot la gingn la tok, alor ? Ah. La, zot i resanm bann malbar an Inde, laba, la, hein. Sat i marsh a koté de Gandhi, la, du Mahatma Gandhi, la. Ou koné, hein ? Li vien tok konmsa toultan. Koné Jean-Claude. Hein. Isi, Kanal Austral, nou lé bien sèrvi. Hein. Tout sak nou la bezoin, nou gingn. Hein. Le patron lé bon. Le patron lé bon. Ah ouais, ou néna afèr pou domann amoin ou non ? Bon. Agèt son tok. Akoz out tok lé konmsa, ou ? j'ai un gros chignon. Ah, ou néna in shignon. Hein ? Mèm Bernard, tout le moun na dé tok mintnan. Lé top. La, nou san nou vréman kuizinié, non ? Ah bon ? É ou la poin in tik, non, ou na dé tok. Nou na dé tok. Le tik a poin. Le tik a poin. La poin. Ah, osi, néna in tok. Ouais. Ou pé zéplisé, mé sa va. Lé zot tok la, lé gayar, hein ? Ah, mé lé bien, lé bien sèrvi, mèm le vès. Kosa la arivé ? Mé osi, fine di kan li vien isi la, hein, i fo pa mèt soulié talon. Ah, mé mi koné pa sa, mésyé, sa, sé pa bien klasé. Bon, dé marmit, sa komans fé revenir in ti pé, revenir in ti pé le kabri la, alor. Ou fé revenir in ti pé avan, ou ? Ah, hein, mi mèt dé marmit sho, mèt in pé de luil. Ah. Kan de luil la fini bien sho la, anlèv de lo dedan. Bin, la, apré la, mi mèt in ti pé de sèl desou. É apré, mi kit ali rann son ti ji toujour. É bon, alor. Voilà, marmit. Mé pran marmit, la marmit laba. Ouais. On fait revenir le cabri, hein. Dans de l'huile, un petit peu de sel au fond, hein. Ouais. Zot i kuizine la oubien zot i dans la ? Cuisine dans la joie et la bonne humeur. Ah bon ? Sa sé la kuizine sa, hein. É la, si marmit la la brilé, koman i fé ? Hein ? Si marmit la brilé, bin sa. La brilé, la brilé. La brilé, la brilé. Mé bon. Ah, mé si, bon, j'espère que c'est vous qui veille le marmite. Mon kouzin lé pa la, ou sé vèy son marmit, moin lé la. É la, sé la pré. On mèt le sousou la dsi. Mèt tout le silon. Di ke va mèt, La, kosa ou mèt dedan, la ? Du silon. Silon, konmsa ? Pareil. Ouais. É la, ou té fine mèt koi dedan, la ? Konmsa, koman té pa la, la ? Zoignon, gingembre, l'ail, avec un petit peu de piment. Avèk in ti pé piman. Ouais. In ti pé, bien bonpé. Un petit peu. Pa bonpé, parske na in pé de moun i manz pa piman isi. Pa piman, hein ? Ouais. Mé bon, hein ? Voilà. É la ? Sa mèt in ti pé safran. Hein, dan le masalé, mèt safran, sa, alor ? Oui, mèt safran dan le masalé. Bin, d'ayèr, mèt. Tourn, tourn, tourn. Eh, la viann la lé bien frit, hein. Sé sa lo sekré, hein, bien frit la viann, hein. Ah ouais, mi koné, oui. Une belle couleur, hein. Une belle couleur, mais le professeur lé bon osi, hein. Ah ouais. Ah, i fo dir sa, koi. Professeur d'Ingrid, hein. Ah oui. Ingrid, ou lé bon professeur ? Ouais. C'est le meilleur. É koman i apèl ? Toto. Eh, Monsieur Toto. Monsieur Toto, pardon. Ah, d'accord, hein, quand même du respect, hein. É zot lé zoli èk zot dé shapo, hein. François, ou la vi banna koman lé zoli èk zot dé shapo. Super. Mé mi pans sa, zot tout marsh an vil. Ah, ou la marsh an vil ? Bin. Ok, in ti pé safran. Voilà. Voilà. La, ou sa mèt tout tomat dedan. Dan masalé, mèt pa bonpé tomat alor, hein, i paré, hein. Voilà. Christelle, ah, ou vien gardé zordi ? Bah oui, mais regarde. Hein. Toto i donn dé kour, mi sa ékouté, ouais. Ah. Non, mi donn pa dé kour, mé ou koné. Zordi, lé vié i disparèt. É lé jenn i repran. Donk, kan ou voi in jenn lé motivé, fo lès ali touzour fèr. Ah. Ouais, parske domin matin, li va fèr, ouais. É nou, nou sra pi, nou, nou sra pi la. Ouais, ouais. Fo dir lé shoz konm i lé. Mais regarde. Eh, Ingrid, la sé in kari kréol. In ti pé masalé dedan ? In ti pé masalé. Hein ? O dépar, in kari kréol é apré, li devien masalé. Bin oui. Hein ? Sé konm in tétar, sa, li devien grenouy apré, hein ? Voilà. Le masalé i san tro bon. Masalé lé bon. Sa i san bon. Ou gard la koulèr masalé, hein, koi. Voilà, la. Hein ? Hein, parèy le sab Madagascar. Tro bon. Enfin, mé lodèr, sé lodèr, hein, mé, ah ouais, lé excellent, mi plézant pa, mé lé zoli konm le sab de Madagascar. Li ésplik pa ou lo kari apré. Ouais, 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 ouais. É la, ou rajout dolo. Hein ? La, ou rajout dolo. La li kui. La li kui, hein ? Eh, poz késtion, Gwen. Gwen, di kosa ou la fé ? Ben là, on laisse réduire. Ou lès réduir. Oui, on a rajouté de l'eau. É la, ou sa mèt koi ? In boushon marmit oubien in kouvèrtir marmit ? In kouvèrtir. Mé pa demoun dési, non ? Ben si, mé... Ah non, mé ou la grandi dan lès. Ben. Sé pou sa ou di kouvèrtir marmit. Bah oui, fait plus joli aussi. Ou di pa boushon. Non. Ah, dakor. Ah ouais, mé sa mèt in pé zoignon, la. La, ou rajout koi, Bernard, dan lo sivé ? In ti pé o dépar, la, mi mèt in ti pé zoignon. Donk, ou fine mèt lo tin osi, hein ? Ouais, lo tin, zoignon, sé tou, avèk in ti pé d'sèl. Pou linstan, hein ? Apré, na lo miskad, na lo nafèr, ou koné konm dabitid, kan i fé sivé, i mélanz ansanm, hein. Bah ouais. Sé bon ? Hein ? Donk, Sa ti koné amoin, i koné. Alor, Guillaume, i paré k'ou fé la kuizine osi, alor ? Alor, hein ? Zot dé i fé la kuizine ? Ah oui, bin, sirtou Guillaume. Ah, moin, oui. Ah, moin, mi té bien, moin. Alor, la, nou mèt in pé lay dedan. La, sa mèt in pé lay dedan, hein, voilà. In pé lay. Ou la fé konm Maladiaou ? Oui, oui, bon, bah, ah, sa, tout lo lay isi, ou pé mèt. Ah, in ti kuiyèr pou lay, alor. Ah, in ti kuiyèr pou lay. Ah, voilà, voilà. Alé. Li mèt in pé, mé pa koupab, avèk Guillaume, in pé. Bon, moin, si néna in problèm, bah, toujour ? Ouais, la, gingn dedan. Non, ou fé ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Voilà. Ay. Détal in ti pé. Sa, i pran lo fon, hein. Ah oui. Voilà. Sa, sé in sivé kabri. Ah. Moin, konm mi manz pa la viann, ah, ma manz ke lo kabri. Poukosa ou ri ? Parske sé pa prédi tout sa, lafèr la. Hein, voilà. Alé. Apré, mintnan, tomat, in ti pé tomat. Non, pou sa i lé, pou sa i lé, la, ouais, alé. Alé, alé, pou sa i lé. Voilà. Donk, si vé mèt pa bonpé tomat, sa, hein. Ah, moin, mi pa tomat. Ah, mé in tournèr, alor. In tournèr, la gingn tournèr. Ah ouais. Ouais. La, lo soli, sé lakonpagnatèr. Ouais. Oh, boush i fé dolo déza, la. Bon. É lo goutèr, sé li. Lo goutèr, sé François. François, alé, ou ? In ti pé tomat, hein. Alé. Mèt ali, mèt ali. Oui. Voilà, hein. Sinon, sa gaspiy apré. Ouais. Mé sé vré, 1 euro kilo konm la. Mintnan, si té kui isi, i done la moitié. Bon. Mé ou kri pa, parske i ariv la fin de lané, la, siklone i ariv, la. Ouais, fo konzélé, konzélé. Alé, nou pas lo rolé. Alé, Guillaume, pas lo rolé. Alé, Guillaume, donn in pé. Donn in pé, donn. Guillaume, la, la, nou toultan, lé bon. Ah, bin, toultan, dizon, mon kaz, la, kan mi ariv la, mi di, té, fini, té la, moin, fo gard azot dan télé. Ah, Guillaume, landroi familié. In ti pé san ansanm, hein. Mèt in ti pé san ansanm, gro fèy, gro fèy, gro fèy. Sa, é pèrsi, sa. Sa i fé zoli, sa. Non, tourn ansanm. In ti pé la koulèr. La, pankor razout lo vin ditou, la, hein ? Non, pankor. Hein, pankor razout lo vin ditou, la, hein ? Non. Tourn, tourn bien, parske, pran kuiyèr desi, fé monté. Ah, fé monté. Fé tourn in ti pé. Hein ? In ti pé, in instan, nou va mèt lo vin. Dan 5 minit apépré. Voilà. Lo kanal lé, donk in ti pé, ouais. É la, i razout lo vin. Ouais. É sé Cassandra la razout lo vin. J'ai tout bu. Cassandra la fini lo boutèy. La fini lo boutèy dedan. Voilà. Hein ? É bon. É Bernard, in boutèy la sé, hein ? Bernard lé pa la avèk moin, hein. Bernard, mi koz ki lé pa la avèk moin, hein. Bernard, Bernard, machin. Hein, na bann kamarad pou bat karé, alor. Non. In boutèy la sé pou, i mank ankor in ti pé, sinon. Nou va razout in ti pé, alor. Ah bin, sinon, néna, néna. Parske aktièlman, ou koné kèl vin nou mèt dedan ? Non, alor kèl vin ? Alé, di pa tout. Alé, di amoin. Mé alé, di pa tout. Lo vin rouz, non, mé rogard kosa lé ékri desi, dèrièr, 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 dèrièr la boutèy. Alé, di pa tout. Ben voilà, alé, di pa tout. En fait, ça, c'est un Réunionnais installé à Bordeaux. Oui, si, m'avait entendu. Hein, et qui donc nous fournit son vin, alé, di pa tout. Comme mon fils habite à Bordeaux. Voilà. Ton fils habite à Bordeaux. Ouais, Nicolas. Ah, Nicolas, un petit coucou à Nicolas. Un petit bonjour, un petit coucou Nicolas, à Yanis et Laïla et sa femme. Ok. Hein ? Sa sé lo masalé. Lo masalé. Eh, zot la mèt Cassandra à la cuisine maintenant ? Ouais. Hein ? Ah bon ? Mé Ingrid la démissionné. Ingrid la démissionné. Cassandra la vni à la cuisine. Ouais, lé zoli, hein, Cassandra i vé bien manzé. Ah ben oui, sé kan mèm. Èm sa. Ouais. La, poukoi razout masalé ou la ? Fini. La, lé bon la ? Ouais. La, sé masalé ? Normalman la, ouais, masalé, i mèt pa bonpé sa. Parske, ou voi, kèl ke soi lo kari, kèl ke soi poison, viann, tousala. Kan ou la fine rousi ali la, li donn lo gou li. Ah. Mé apré, lo masalé, sé pou dir ke nou la mèt masalé. Ah bon ? Konpran la ? Ah ouais. Lo masalé, ou razout lo masalé. Ingrid ! Ou la gingn kamarad alor ? On a beaucoup d'apprentis ce soir. On a beaucoup d'apprentis ce soir, hein, voilà. Suppléant. On a le professeur. É Cassandra, ou kuizine in ti pé, ou ? Oui, la maison, oui. Hein, kosa ou fé ? Mi fé pa masalé, mé... Ou fé koi ? Ben, mi fé kui tout, mé pa masalé. Tout sof masalé ? Si, mé pa masalé konmsa. Hein. Mi fé dot masalé, mé pa konmsa. Ah, na dot masalé alor ? Hein ? Ce soir. Masalé ton. Ah, masalé lo ton. Masalé lo ton. É ce soir, li la gingn son diplom malbarèz. Ah, voilà, ce soir, lé malbarèz. Sé pou sa ke li gingn fé. Déza, li lé mélanzé. Oui. Hein, néna malbar ladan. Oui, in ti pé. Mé mont amoin in kou d'bra la. Non, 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 mé voilà lo ti kordon rouz. Donk forséman, néna in ti pé malbarèz andan la, hein. Voilà. Koman ou koné kan lé kui ? Mi koné pa, moin, ou di amoin, hein, alor, mé shèf, rogard sa. Èksplik amoin. Ou fé koman si la pat ? Voilà. Voilà la pat. Oui. La pat lé kui. La, li lé plis bien, donk lé bon. Lé kui. Ou voi ? Voilà, pat, i fo pa kriyé si, voilà, sa va. Ou koné li kui. Mé sa la, ou pé trapé. Alé, dsou, par égzanp, vien, mi mont aou. Par égzanp. Ou pran sa, ou mèt sou in robiné dolo. Voilà. Lé konpliké, out téknik la. Ou trap lo morso, konmsa, ou rogard. La, ou fé in ti, ou alé kui. Ou konpran ? Mé poukoi lo robiné dolo, alor ? Mé parske sa lé sho, ou va bouz. Ah ! Té, mé Toto la, la solman, hein ? Sa va ? In paké zafèr, rienk pou di konmsa, i fo refroidi lo morso d'viann. Voilà, ou la razout. La, lé bon, li va. La, ou la razout in ti pé d'vin, hein. Ankor in ti pé d'vin. Voilà. La, lé bon, la, sa lé kui, sé. Lé bon, la, sa lé kui. Sa lé kui, hein. Ah, parske lé in pé dir, kabri, sa, kabri péi. Sa, sé Mésyé Adam. Kisa i fé piman ? Mésyé Adam. Mésyé Adam i fé piman ? Mon ti mari la fé lo ti piman. Lo ti mari, alor ? Regard, li lé ba la. La, sé le plimage. Le plimage. Le plimage de kaloupilé. Le plimage de kaloupilé. Ah oui, la, sa plim la bransh, la. I plim le bransh kaloupilé. Sa plim le blan, ah, la, i plim, non, i plim la bransh. Ah, dakor, lé bon. Voilà. É la, koman ou fé la ? Ou éfèy la ? Oui, la, la. Oubien ou plim ? Non, èl lé antrin dir k'èl la lavé la bransh pou plimé, pou mèt dan la marmit, an fèt. Ah, dakor, alor. Donk, Toto, kaloupilé, sa, i mèt a la fin, sa, alor ? Bien a fèr. Na demoun i mèt o dépar, mé o dépar, la, ou bril ali. Ah. Ou bril lo kaloupilé. Tandis ke la fin, la, li larg son lodèr. Son savèr. La, li larg son savèr. Ah. Donk, ou néna lo zarom. Ouais, lo zarom, hein. É ou la vi, hein, zarom avèk in Z, hein. Ah, ouais, ouais. Z, zarom avèk in Z, konm Zorro. Konm Zorro, hein. É la, lo masalé, li lé bon, nou tinn lo fé. Voilà. Tinn lo fé. Voilà. Alé, Ingrid, la di aou tinn lo fé. Tinn lo fé sou la marmit. Ah, ok, Ingrid i pran sa mal, li, la. Sé vré ? Bin, li tinn lo fé. Non, la, donk, koman i tinn lo fé sou la marmit. Ingrid, aou tinn lo fé. Gout, gout tout kari, bon. Konm ou la alim lo fé, ou tinn lo fé. Kari, sé zoli. Lé zoli, alé. Voilà. La, mintnan, ou tinn lo fé. Voilà. Voilà, le repas, il est prêt. Lé pré, la ? Enfin, le massalé, oui, mais le civet, je ne connais pas. Le civet, il manque un peu de cuisson de l'autre côté, hein ? Ouais. Mais bon, hein ? Ça sent trop bon. Super couleur. Là, à la fin, on rajoute kotomili ? Un petit peu de kotomili. Voilà. Sa i fé zoli, sa, hein ? Oui, i fé zoli. I fé zoli. Ouais, i donn in ti gou. In ti gou osi ? Hein ? Mé kosa zot dé la, zot i koné pa néna Covid-19, zot ? Sa, moin, alor. Ah ouais, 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 distansiasion, zot dé la, hein ? Hein ? Arèt avèk sa, hein ? Sé bon ? Bien, la, di azot in pé la. Bin, an fèt, banna néna in pikir kont sa. Néna in pikir ? Ah, lé bon. Bin, i di vaksin. An tou ka, i san bon, lo kotomili, hein. I di vaksin. Ah ouais. Sa va. On voit un peu la couleur du kotomili, là, Jean-Claude, hein ? Mé voilà, la koulèr, lé vèr. Ah, lé vèr, i san bon. Lé vèr, lé vèr. Ils sont là, Saint-Étienne. Ça sent trop bon. Voilà. On va bien manger. Merci. En tout cas, trop bon. Bah oui. Comment ? Elle se fait un bon massalé, Ingrid, hein ? Bah oui, hein. N'est-ce pas ? Ou koné. Néna in pé malbarèz andan la osi, non ? Na tout. Na tout in kou laba. Hein, na tout. Race multiraciale. Multiraciale. Ou té mélanzé. Ou té mélanzé, mé égzaktoman konm lo kari, la. Son kari, sété mélanzé. Voilà. Jean-Claude, ou koné, li fé koz aou tèlman, ou di ninport koi. Asé aou don. Asé aou don. Zordi, nou la gingn in fiy ki koné la kuizine. Zordi, li la fé anou in kok masalé, Jean-Claude. Dézolé. Ah, mi voi, mi voi, mi voi. É apré, nou néna lo Bernard. Bernard, ou koné Bernard. Bien sir, Bernard, son sivé laba. Bernard, bin, son sivé, ou koné. Ah ouais, tout la fé ansanm, pa mal. Ingrid, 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 profit, ou lé la. Fé in ti koukou a momon laba an Frans. Un petit coucou à ma maman, un petit coucou à ma sœur et à tout le monde qui me regarde. À ma filleule, surtout. Oui, à ta filleule. Ouais, Gwen. Gwendoline. Voilà, voilà, hein. Banna i rogard anou laba. Oui, et à mes anciennes collègues de Saint-Pierre aussi. Lé bon. Koman ou di Saint-Pierre, ou ? Saint-Pierre ? Saint-Pierre. Ah bon, sé konm pèrsil, sa. Sé konm pèrsil. Sé konm pèrsil. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais. Lé bon, la. Eh, Jean-Claude, la relève est là, hein. Oui, ma vi sa, ma vi sa. É moin, mi fé touzour in ti koukou ma prinsès. Ah, mé bien sir, oblizé. É avèk Mami Charlotte. Lé bon, alor. Mami Charlotte, bizou. Ciao. Ouais, pareil, hein. Bizou. Alor, konmsa, non, ou fé sos piman. Bin, mé sa, hein. Kosa ou la mèt andan la, konmsa, la ? Bin, in ti pé piman. Ah oui, piman, mi koné, oui. Piman, zoignon. Zoignon. In ti pé kotomili. Kotomili osi ? Kotomili. Avèk konbava. Konbava. Fo pa mèt piman dedan. Bien, bien, non. Adan ? Non, mé kan, ékout pa li, ékout pa li, ékout pa li. Mé kan i di adan la. Hein. Èl i vien a koté. Èl i vien a koté. Ah, bon, dakor. É kisa la manz ankor, manz zot dé la ? Ah, moin, li lé parti fé, moin, mi na la shans zordi, mi rankont adan yèr. É dan le paradi ankor. Ah, kèl bonèr. Dan le paradi, hein ? Ouais, ouais. Le paradi piman. Hein, avèk piman, voilà, hein. Ti piman dedan. Ti piman dedan, hein. Mé aou, koman ou la trouv le piman ? Ma la gouté, lé bon. Hein, é ou la mèt in ti pé vinèg osi dedan. In ti pé vinèg osi. Oui, parske ma la gouté talèr la, hein. Lé bon, alor. Mé dan tan la, té mèt vinèg, tousala. Ladan, té rod lo fri, non, li té tourné, li lavé poin linz, la, zordi, nou na linz. Sé in problèm. Eh. Alé, sé ou ki mèt do ri o fé ? Eh oui. Hein, ah, donk, aswar, sé ou ki fé tout, alor ? Oui. Bin, pou in foi, la trap aou. D'abitid, ou lès fé kui kan ou vien isi, ou ? Non, défoi mi èd in ti pé, mé zordi, bin, voilà. Lé bon. Demann in ti kou, sé koi gro zano ou néna la ? Hein, ou lé sir sa, sé pa pou trap poison dan fon la rivièr, dan fon laba la, sa ? Non. Ah bon, dakor, OK, lé bon. Bon, mé la, sa, ou koné koman i fé ? Oui, je suis habituée. Ou lé abitié ? Mèm si mi fé pa rien, mi fé pa kui manzé le mardi, mi mèt de ri toultan. Ah, zénéralman, le mardi, ou mèt de ri. C'est moi qui mets le riz le mardi. Dakor. Bin, lé bon alor, mi lès aou alor. OK, à tout à l'heure. É se soir, nou sa parl de mizik, mé nou sa parl de out mizik. Hein ? Ah. Na, an tou ka, in mizik ke ou i èm bien, sé la mizik lokal. Sé sa. Hein ? Esplik anou in ti pé, koman ou lé tonbé dedan ? An fèt, bin, tonbé dedan, sé la fami, hein. La fami la touzour été dan la mizik tradisionèl dopi, mon Dieu, 1700 é kèk. Navé mon arièr-arièr-gran-onk la konpozé dé morso, mon granpèr la zoué avèk Georges Fourcade, anfin, ma tant, sé Bernadette Ladoche, tousa, donk, mé zonk Joe Carry, ma tant Betty Ebrard té dan le klub ritmik, tousa. Donk, ma touzour bingné dan in anvironman. Donk, la mizik lé gravé dan out ADN, sa, hein ? Ah, té oblizé. Dopi marmay, nou la touzour suiv la fami dan se milié. Ouais, ouais. É kan ou té pti, ou té bèrsé ladan osi ? Ah bin, plis ke bèrsé, parske avèk la troup folklorik de La Réunion de Bernadette Ladoche, kan mé paran té sa fé le spèktak, nou, lé zanfan, nou té dor dan panié kostim dèrièr, dan lé koulis, tousa. Donk, é dèk nou té an az de fé soi in pèrkision, ou dansé, ou komans fé la mizik, bin, nou té intèg otomatikman lorkès, koi. Ouais, ouais. É pou ou, lété évidan k'in zour, ou devien mizisien, ou devien shantèr dan se stil de mizik-la, oubien sinon, ou lavé dot zidé, ou lavé dot prozé ? Non, sa la touzour été dopi trè jenn, sa la touzour été la mizik mèm, hein. Ah ouais. Donk, la touzour été sa. Bon, apré, ma étidié in pé plizièr stil de mizik. Kan moin té trè jenn, ma la été influansé osi par le rock, le hard rock. Ah ouais, ouais, ouais. Apré, pli tar, le jazz, la variété, tout. Mé a shak foi, le koté tradisionèl, le lokal, séga, tousa, la fami té... Ah ouais, ouais, ouais. I di konmsa ke dopi pti, kan lé paran i inkilk aou in tradision, é bin, sèt tradision-la, i rès, hein, épi apré, ou pé alé ousa ou vé, hein, de tout fason, li suiv aou toultan. É ou, la mizik kréol, i suiv aou toultan. Mé la mizik kréol, kan nou parl de mizik kréol, lé jan ki regard anou, la, pétèt, zot i koné pa tro, mé sé in mizik kréol trè tradisionèl. Bin oui, sétadir ke moin la grandi dan in anvironman, moin té, otour de moin, navé dé Luc Donat, dé Loulou Pitou. Ma u la shans de zoué avèk tout sé jan-la, hein, Luc Donat, Loulou Pitou, Jules Arlanda, Maxime Lahope, Narmine Ducap, bokou lé zansien, parske avèk Bernadette, sété souvan dé zansien, lé Joe Carry, tout. Ma tante, s'il te plaît. Oui, non, ma tante, ma tante. É donk, dan lanvironman familial, konm profésionèl, tousa, ma touzour été antouré de sé jan-la. Donk, bin, ma voi té trasé. Guillaume Legras, ce soir avec, c'est une fierté quand même d'avoir des artistes, des bons comme ça, hein, puisque zot lé mèm pi dé kamarad, sé prèsk in fami, konm i voi azot talèr, konmsa, antrin kas lé kui, konmsa, la, sé in gran fami, sa. Ah bin, sé in fami, sirtou ke la mank anou, sèt mizik-la, parske i fé trè lontan ke nou la pa zoué. An fin de kont, la, sété pou nou in retrouvay in pé, parske nou la pa u lokazion de zoué dopi kèlk moi, mi diré, hein. Donk, mèrsi aou d'avoir apèl anou pou pouvoir éksprim anou in ti pé dan se stil-la. Ouais, ouais, mé le plézir lé pou nou, é le plézir osi sera pou tout lé Rényoné é tout lé pèrsone de l'océan Indien ki nou regard via Kanal Austral. Mé sèt mizik-la, ou na pa linprésion ke li lé in ti pé an pèrdision, ke si sé pa zot ki remèt sèt mizik-la o devan de la sèn, in zour ou lot, nou va pèrd ali, parske de pli an pli, lé nouvo ou lé nouvèl pèrsone ki ariv é ki fé de la mizik la, bin, zot lé pa tro dan sèt mizik-la, dan sèt tandans-la. Ah bin, hein ? Tout à fait. É erèzman ke na dé jan konmsa. Mé pou ou, ou pans ke na ankor in suit lozik de mizisien ki va reprann in ti pé se tip de mizik-la ? Oui. Lé pétèt in pé an pèrdision, mé mi inkièt pa moin pou sa. Li la touzour été la, konm ou la di amoin a lépok, Narmine Ducap, di, inkièt pa, oh, tout sa, sé dé fé de pay, tout sak i lèv la, i fé dézord. É a shak foi, ou na in séga tradisionèl ki arvien, ki armèt tout. Sé in pé konm Jessica Nakoura, sétadir k'a lépok, ou navé tout sort de group, é tout d'in kou, ou na in gro zafèr tradisionèl i ariv, i balèy tout. Ouais. Donk, éfèktivman, ou antan moin. Ou antan bonpé d'artis mintnan ki lé trè tandans morisièn, trè tandans modèrn, love, tout sak ou vé, mé sé pa zot fot. Ouais, sé la sosiété ki vé sa. Kan ou rouv la radio, ou antan rienk sa mèm. Ouais, ouais, ouais. Donk, dopi, mi sé pa konbien de désèni, ou antan sa mèm, séga morisien, zouk, tout sa. Bin, forséman, tout marmay i lèv, bin, zot i idantifi azot a sa. Ouais, ouais, ouais. Solman, zot la oublié ke nout mizik, doi avoir in ti gou rougay tomat, konbava, ouais, donk séga lé konmsa. É mintnan, kan mi rouv radio, mi antann, mi trouv pi se gou-la, mi trouv lé plat, ou alor in gou déor, in gou déor, voilà, in gou i sort pa isi. Ouais, exactement. É mi rigol kan mi antann 974 reprézant é ke mi antann tout sort de zafèr, koi. Ouais, ouais. Mé bon, apré, shakinn son afèr, hein. Mé sèt mizik-la, li pé pa alé an pèrdision, puiske sa fé parti de sé mizik ke lé inskri, ou na dé inskri, sa la été ékri, sèt mizik-la. Sé mizik-la lé archivé, hein. Tout à fait. D'ailleurs, on peut aller aux archives de La Réunion, on peut retrouver les partitions de ces musiques-là. Sa i vé dir k'in jour ou l'autre, mèm si li pèrd in zénérasion, li sort in zénérasion, on va retrouver toujours des gens pour pouvoir refaire cette musique-là. Bien sûr, mé bien sûr. Mintnan, avèk lé CD, lé DVD, Internet, tout sa, tout sa lé stoké, lé la mintnan, é lé jan va redékouvrir. Sé konm ou pran Peters, par égzanp, bin, de son vivan, navé poin son siksé. Le siksé lé venu apré. Mé le tou, i fo fèr. Ouais, ouais. Si ou fé pa, ou lès pa dé tras, bin, nora poin rien pou le fitir. Voilà, ok. Moin, mon bi, sé in pé sa, sé de fané le plis posib de tradisionèl. É atansion, kan mi di tradisionèl, parske mi antann osi souvan se mo-la, i di tradisionèl, nou fé tradisionèl. In foi, ma gingn in klak avèk mon matant, Bernadette Ladoche, konmsa. Kan èl di amoin fé tradisionèl, èl di amoin, espès ti grèn, koné kosa i vé dir tradisionèl ? Na la rasine trad, le mo latin trad, ki vé dir transmi. Ki pé transmèt aou si sé pa lé zansien ? Donk, si ou vé zoué de la mizik tradisionèl, i fo savoir lé zansien, pou lé zansien i transmèt aou sak ou doi fèr. É sa, moin la fé sa tout ma vi. Ma été voir lé zansien, ma zoué avèk lé PPD 400, lé Konpèr Gratfil, lé Maxime Lahope, lé Jules Arlanda, lé Farérol, tout sé zansien-la, ma la bokou ékouté, lé Lacaille, lé tout sé jan-la, é sé la ke ma dékouvèr ke nout mizik té rish, koi. Parske na poin rienk séga maloya, hein. Si ou rogard bien nos grands-parents, tout sa, té dans scottish, polka, mazurka, contredanse, kadri, vals. Mé tout sa, nou antann pi. Mé tout sa, i fé parti de listoir de La Rényon. É tout sa la influans nout séga. Donk, si ou la pa zoué dé gavot, dé contredanse, dé scottish, dé mazurka, dé kadri, tout sa, ou konpran pa la sibtilité ke néna dan le séga. Parske sé tout sa ki la anrishi nout mizik. É mintnan, bin, nou fé sak nou antann la radio, sak la inporté. Mank le gou, koi. Voir la Providence, la saison mank mir, pandan tout le monn i dans, Ti Mari mèt son bonèr. Boulevard la Providence, la saison mank mir, pandan tout le monn i dans, Ti Mari mèt son bonèr. Lès amoin momon, lès amoin papa, lès amoin marié. Lès amoin momon, lès amoin papa, lès amoin marié. Dimansh gran matin, mi pas la ri Dauphine, antann son piano, sété konpèr ki tap fifine. Amoin di momon, amoin di papa, la son i fé mal. Ramèn amoin, ramèn amoin la kaz mon momon. Amoin di momon, amoin di papa, lamour i fé mal. Ramèn amoin, ramèn amoin la kaz mon momon. Pardon konpèr, la pa moin lotèr. Madeleine la fini parlé, tir, tir, filé dan son kor, sé oté. Pardon konpèr, la pa moin lotèr. Madeleine la fini parlé, tir, tir, filé dan son kor, sé koupé. Kann mapou, kann mapou, kann mapou lé dou. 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 Moin mèm Cap Francisco, ah ouais, mi travay a bor bato, la mizèr lé tro for. Ramèn amoin dan por. Moin mèm Cap Francisco, mi travay a bor bato, la mizèr lé tro for. Ramèn amoin dan por. Roulé, roulé, roulé mon zaviron. Kouran lé tro for, ramèn amoin dan por. Roulé, roulé, roulé mon zaviron. Kouran lé tro for, ramèn amoin dan por. Shinoi dan le komotié, son pantalon la, li souf dan son zansiv, son li dan lé koulèr siraz. Shinoi dan le komotié, son pantalon la, li souf dan son zansiv, son li dan lé koulèr siraz. Ah, moin mèm bon ti vakabon parésé, sa mèm ti fi la gèt amoin gro zié. Moin mèm bon ti vakabon parésé, sa mèm ti fi la gèt amoin gro zié. Ah, moin mèm bon ti vakabon parésé, sa mèm ti fi la gèt amoin gro zié. Ah, moin mèm bon ti vakabon parésé, sa mèm ti fi la gèt amoin gro zié. pasan par la fenèt, in ti goulou la déshir mon kilot. An pasan par la fenèt, in ti goulou la déshir mon kilot. An pasan fenèt, in ti goulou la déshir mon kilot. An pasan par la fenèt, in ti goulou la déshir mon kilot. Alé mèt kafé dan mon moulin, dedan mon moulin, mon moulin va roulé. Mèt kafé dan mon moulin, dedan mon moulin, mon moulin va roulé. Alé mèt kafé dan mon moulin, dedan mon moulin, mon moulin va roulé. Mèt kafé dan mon moulin, dedan mon moulin, mon moulin va roulé. Ti di ti koné dans la rumba, mé ti roul an avan konm fèy banane. Ti di ton tèt lé bien pégné, mé desou ton rob lé farfouyé. Ti di ti koné dans la rumba, mé ti roul an avan konm fèy banane. Ti di ton tèt lé bien pégné, mé desou ton rob lé farfouyé. Ah Mélanie, ah Mélanie, ah Mélanie, ton boté té touf touf amoin. Ah Mélanie, ah Mélanie, ah Mélanie, ton boté té touf touf amoin. Voilà le koray la arivé, mon zami, non pa ka ou vit, mon ma chéri. Asiz sou dé, konm i pé, nou tout va rantré. Voilà le koray la arivé, mon zami, non pa ka ou vit, mon ma chéri. Asiz sou dé, konm i pé, nou tout va rantré. Ah bèlmèr, mèl pa ladan, ti fanm la, chaboul galé. Ah bèlmèr, mèl pa ladan, ti fanm la, chaboul galé. La lanp alimé dan la kaz i fé noir, la pi moiyin kont la moné. La lanp alimé dan la kaz i fé noir, la pi moiyin kont la moné. Roulé dan la sann, griyé. Mon chouchout sou la brèz. Roulé. Mon kapo dan la sann, griyé. Mon chouchout sou la brèz. Roulé. Mon kapo dan la sann, griyé. Mon chouchout sou la brèz. Roulé. Mon kapo dan la sann, griyé. Mon chouchout sou la brèz. Roulé, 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 roulé. Shofé, shofé. Roulé, roulé, roulé. Shofé. Roulé, griyé, roulé, roulé, griyé, roulé, roulé, griyé, roulé. Koup la kord. Lé lèr pou gouté alor ? Ah, sé inportan la. Hein, lé inportan. Ah oui, trè inportan. Ankor ke le shèf lé bon an plis, hein. Ouais. Li la ézité, Cassandra, non ? Hein ? Li la ézité. Hein ? Alé. Ah, ou gout pa ? Ah si, mé gout. Ah, ou pran, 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 pran. La koulèr lé zoli, hein ? Osi bien, hein ? Toujours, hein ? Ouais. Konm i trap. Quand je vais délecter ce morceau. Ah, atansion, hein. Bon, la, mi sa fé, Sa fé koi, la ? Salad kréson. Ben, salad lastron. Salad brèd lastron, hein. Brèd lastron, lé la. Ouais. Hein ? É sa, sé kosa néna la ? Sa, moutard. Moutard. In ti pé de luil. Oui. Zoignon. Oui. In ti pé de sèl. Ouais. É sé tou. Poiv osi ? Poiv, non, non, ma pa mèt. Pa mèt poiv alor, hein ? Ouais. Lé bon, hein ? Lé bon ? La, mi mèt in ti pé le kréson dedan. Kréson dedan. Ouais. Ah ouais. François, ou fine gout salad kréson ? Oui. Hein, ou koné salad kréson ? Salad kréson, de tout fason, kan Bernard i vien, néna touzour salad kréson. Voilà. É zordi, néna in nouvo salad kréson. Néna in nouvo salad kréson ? Ébin la, i paré k'ou manz sa pou mégrir. Ouais. Sé vré ? Tu as pas vu ? Mi oi kosa la arivé la. Ouais, ou la vi le gars koman i lé ? Ma vi le gars, atann, mi tourn in kou. Ah ouais. De tout fason, tout demoun Kanal Austral, in ti pé le vant. Sé sir. Li parl pou li, li parl pou li, pa nou, pa nou, non, nou, zamé. Nou, nou manz rougay lastron, non, salad lastron, nou. Exactement. Voilà, voilà, voilà. Non, franchement, i fé maigrir vraiment. Ouais. É lé bon pou la santé. Au fait, la, hein, avan nou manzé kréson, nou manzé tout. Mi manzé sa an brèd, konm brèd, hein. In ti brèd lastron, mé mintnan mi préfèr fé an salad, parske pou moin, an salad, la savèr lé myé, lé pa kui, ou na tout dedan. Koman ? É ou mèt pa d'luil ditou dedan ? In ti grin mèm, in, luil d'oliv plito. Ouais. Parske lo gro luil la, vréman, konm di mésyé Lafèr, sé la mor, sa. Fo pa mèt bonpé, ouais. Ouais, ouais. Hein ? Donk, in ti pé de luil, mèm luil d'oliv, fo pa mèt bonpé, hein, parske kan i di de luil, sé gra, hein. Ou la manzé salad kréson, koi ? Non, pa salad kréson, salad lastron. Ah, j'ai déjà mangé, oui. T'as déjà mangé ? Ah, oui. Avèk Bernard mèm, alor ? Avec Bernard même, oui. Ah, d'accord, d'accord. Oui, je me rappelle bien, oui, c'était la semaine dernière, c'est ça, non ? Ah, il y a 15 jours de ça, à peu près. 15 jours de ça, ouais. Non, mais à chaque fois quand Bernard vient ici, il nous fait sa salade de lastron. Il paraît que c'est bon pour maigrir. Ah oui. Parce qu'il nous prend pour des gros. C'est pour ça que Bernard, il grossit jamais. Ah, il grossit jamais, lui. Ah, jamais, jamais. Mais toi aussi, hein ? Toi, tu grossis pas, toi, hein ? Ouais, moi aussi, ouais. Toi, tu manges, tu manges, tu grossis pas. Ouais. Ouais. Bon, maintenant ? Ok. Maintenant ? Maintenant, c'est dégustation. Allez, allez, c'est Richard qui déguste. Ça, on va à la main comme ça ? Ouais, dans la main, comme créole, hein, voilà. C'est bon ? Délicieux, ouais. Ok. C'est bon. Ouais. D'accord. Il peut être que bon. Viens goûter la salade. Bien. Ça, c'est bon pour la santé. Mé konm kréol lontan, mèt dan la min. Shant mié, shant zis apré. Ah, si ou vé mégrir la, hein, ou manz sa parske Bernard, hein, a shak foi li vien isi, li fé gout anou sa mèm. Rienk sa mèm. Au moins, tout le monde s'aligne. Voilà. Non, mé kan ou fé in ti kari lo dimansh, an fèt, kan ou fine manzé, ou manz ali, li ranplas konm, par égzanp, kan ou fé in afèr pou rofé lo kor, kan ou fé dé zépis, la, lé malbar an Inde, la. Kan la fini, la, ouais, in afèr pou zépis. Mé la, li ranplas sa, li. D'accord. In détox. Ah, li ranplas. In détox. In détox. Détox. Alor, Coco, sé koi ou la fé la ? On a fait patate chouchou. Patate chouchou ? Oui. Ah bon ? É ousa i trouv patate chouchou ? Et tu sais, patate chouchou, c'est quand la liane de chouchou elle est finie, que la plus de brède, que la plus de chouchou, tu fouilles la terre et au fond, tu retrouves la racine. Ouais. Donc, après, la plus de chouchou, mais la racine, c'est un plat assez recherché et que l'est très bon. Ah, d'accord. Qui peut remplacer la pomme de terre aussi. Donk, mont anou in ti kou la, mi voi, ou néna laba la. Hein ? Là, c'est la racine, la tubercule, si tu veux, patate chouchou, hein ? Patate chouchou qu'on trouve sous la terre. Oui. Et là, c'est le cari. Voilà. Alors, tu peux faire comme ça, ou alors tu peux mettre avec de la viande. Voilà. É ou la, koman ou la fé ali, ou la avèk... Moi, j'ai fait avec un petit peu de sel, un petit peu de poivre et un petit peu de beurre Sovaco. Sovaco. Voilà. Beurre salé ? Beurre salé. D'accord, voilà. Pour changer un petit peu. Voilà. É apré, ou la razout in ti truk de vèr dési, in ti pèrsi. Un petit peu de persil pour donner une petite couleur. Voilà. Et donc, ça devient un accompagnement dans un plat créole à côté. Dans un plat créole, ou alors tu peux faire aussi avec la viande. Ah, d'accord. Avec porc ou avec poulet. Ah, ouais, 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 hein. É lé trè bon, hein, ma la gouté, lé trè, trè, trè bon. C'est très fin, ça remplace la pomme de terre. Voilà, voilà. É lé plis mié ke la pomme de terre. Ah oui, c'est plus fin. Lé pli fin, voilà. Oui. Merci bien, Coco. Ok. Ok. Sa gout ali, voilà, parske la, hein. Sa gout ali, ou la, hein. Ah, ouais. Ouais. Parske la, mézami, i di bien sa, se salad la. Oui. Lé d'anfèr. Le salad. La, si aparaman le patat shoushou, ben la, mé sa va, sa va. Mé la, si ou manz salad, lastron. Lastron avèk le patat shoushou, oui, dizon, an karèm, ou la ? Ah, mé non, mé sa, sé in repa. Pou in moun an karèm, sé le luks. Sé le luks. Ah oui. Hein, voilà. Ah oui. Bon, mé apré, nou néna osi le sivé de kabri se soir. Le ti kabri péi. Voilà. Sivé. Voilà. É kui a la manièr du gran shèf. Bernard. Ah. Hein ? É mi sa pa lès tonbé non pli le kari volay. Ah, ou mèt tout su lasièt, ou alor, hein ? Ah oui, oui, oui. Ah ouais, ouais, le masalé, hein ? Ah oui, masalé. Di, talèr li di, si li arvien la pi. Vo mié trap tout suit. Moin, dan sèl vitès, moin, mi pas, kan fini pas sinkièm, mi rovien pi, moin. Ou rovien pi, voilà, hein ? É la, le ti piman, hein ? Ah, le ti piman, sé koté. Ti piman, sé koté. Hein ? Avèk sa, ben, mi sava ziska domin matin, 5 èr. Lé bon, alor. Ok, alor. Allez, bon appétit. Merci bien, Ingrid. Bon appétit. Merci. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.